Ika cia miunda itikunyiira 30 ntere cia Kathurini wodini Iganga ni itigikirimanitue na kuthukangwa buru ni ruuji rwa mbura iria ikuura kagitene gaka. Aturi nandi ni balazimikite gutema mpempe ciao itikuri kenda bebuka gutonya athara inene kuumania na winyangia bwa mbura iji. Baugite ugua buria bari nabu nandi ni bwa kurumirwa ni mpara kuumania na thina iji, bakiuga kinya mbura nthiru batonere giuketha. Martin Mugambi na kurikithia. Ntura ino ni ya Kathurini, mbari cia Mukuyu wa Ndiaganga. Ruuji kuumania na mbura iria ikuura rugarurite ntura ino iria. Iria riri ria Kathurini twitwite mbenyeji, nirithitwe riri ria gutwira asara nene mono. Waraithiriria arimi baingi ba bethaga bakirimaga ugu, bethagwa be independent, yani bategemerete urimi, lakini ukethira ni bararimite mbemba, ikwaja ona irari inkuru, mithara ya ng'ombe, indi riria ruuji ruratwikire rwejire rwakunuka, urethire cionthe ikwaji cionthe iraurire kuu na mbemba cionthe na mithara, ng'ombe itikwona gia kuria. Iria riri niturigarite mono ni tontu guti mbura no imwe yuraga, turega kwithira tiu tuthiite asara nene mono ni tontu ithaka iria cietu turimite ikamatagwa ni ruuji kuuma miaka iu yonthe twiririte ba juju na ba mami bakirimaga, no ka twiragira gugikamatwa. Kuringana na akari ba ntura ino, akube eka 30 cia minda yao iria irari na biakuria yujurite ruuji. Mpempe iria barandite ruuji rwa mbura nthiru rugukejanga batemete itari nkuru bantu a kwagia kira gintu. Into cientu iria twaandire kuuma mbura nthiru nkinyagia mbura ino, guti gintu twaumba guketha. Ni twaandaga mpempe na mboco, ona mikono na into cingi ciiku cionthe ni ciaumbire gupagiwa ni ruuji. Na nkinyagia ino turaandire mbura ino, noka still ithiite mbere kurikwa ni ruuji. Ona iria turaandire riria ruuji rwacokire, turejire cionthe ciathi na ruuji riria ithiite gukoma, twatemera ng'ombe. Ona tu twaandite kagita gaka itwaandite cia mbura ino, na kuru jwacokire twaanda jingi cia ruuji, ona mathoroko, icionthe irarie cionthe, noka igutemerwa ng'ombe, na kuma antu batuma gukinya ku, nontu bakinya ku, noka baurira. Riu kwoguo guti gintu tugu expect kwona. Ona no Ngai angitutethia kana thirikari igatuciria na ataima gututethia. Kuumania na mama bariuga mbura nthirugwa nio batona gintu, na kwogu kiria bari nakio nturanie ni Akathurini jiura rinene. Aturi baba na batina gia kuria, ona bamwe gutikio bakaumba guketha so far, kuringana na Ngai ino buria yendererete kuura, ni tukwona ni acara nene mono ruuji ruru rutwikirite. Mono mono thaa ino mbura ino irejire kuura nene, irakamatire mbemba cietu mono iria turarimite, tani ni tontu niga nkoborerete akari baba ba Kathurini, na ndari na mbinji ithatu iria ndakoborete ku. Mbinji iu cionthe ni ndaandite mbemba, ndaanda mboco, na mpaka kiau ndakinyire, guti gintu ona kimwe nkaruta ku. Nkuruki bakirikiria barombete thirikari rwang'i nwa ruriku gwikinyia mbari inu kenda kunura ruuji ruru. Wana bo bona ukarona nkinya kuthiria yura nturanie inu nontu bakaumba kurima. In case keroka no baumbe, iria riri bakamba kuritemera drainage ikauma, no ritutethie. No rigukari ugu, tutikwona tugi expect kwona gintu kwona mbura ndiru, nontu mbura ona igatuika mbura ya mweri 10 ikeja, ni kwona kuyu ruticoka na nusu yaru. Kwogu tutiku expect kwona nombi, ona ana tutitumenya bagacoka cukuru na ki nontu twendagia mpempa, na mboco iu turimite, riu gagita gaka guti gintu tukona. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.